All you beautiful people, give it up! Tipu matoro ki te ao e ko Toku manawa nui ki te ao. Ko Jordan with a Y tēnei, ko Jordan Rapana tōna ingoa tūturu. He tauhou ia ki te ao pūoro, engari haruru pai ana i a ia ngā huihuinga pūoro nui. Ko te R&B, ko te soul, ko te pop me te neo soul ngā momo tatangi pūoro ka whakakākahuria ki te reo Māori. Taku tino whāinga kia hora whānui ko tēnei mea te reo Māori, kia rata ngā tāngata katoa Māori mai, Pākehā mai, tauiwi mai, ki tēnei mea ko te reo Māori. I tērā tau i whakanuia tōna waiata a He Rei Niho ki te tohu APRA Maioha Award e whakamānawa ana i te hirahira o ngā waiata Māori o tāukiuki. I just wanna say ki ngāi urban Māori kāore tātou i tipu ake I te mātotoru o te reo Māori. We can do it. Ka pai? Kua roa nei te pā, ka hangaua ine. I tipu ake a Jordan me ōna anō māharahara ki tōna tuakiri, ki tōna reo, ki tōna anō mana. Kīhai ia i tipu mai me te reo, He mea ako kē. Katoa katoa ko ēnei pakirehua me tōna ako hoki i te reo i hua ake ai tōna ingoa ngahau ko Jordan with a Y. I ahau e rangatahi ana, ko te Y anake taku kaupapa, like tērā pūreta, tērā letter Y. Um, kāore au i tino uh, mārama i taku tuakiritanga Māori, taku reo Māori, taku ao Māori. Whoi anō, i ahau e pakeke ana kua hoki ahau ki taku kāinga, ki taku marae, ki taku reo Māori. Kua māmā ahau i tēnei wā, nō reira, āe, kua tipu, I suppose, kua tipu tērā pūreta wai, ā, kia tipu ki tēnei kupu. I te hiahia ahau kia hāpai i tētahi ingoa e whakaahua atu ki i taku, i ngā whakapono tāku, ā, pērā i te tika, te pono, ā, taku tuakiritanga Māori, Hāmoa hoki. Ko Ōtaramainuku te wāhi i pakeke mai ai a Jordan. He aha te āhua o tō tipuranga i konei? Ko ngā tāngata e rere ana te puoro i tēnei wāhi, ā, ao te pō, pō te ao. Yeah, it's been a special, I think, beautiful place to grow up. Really values whānau, the fences are a lot lower. Um, and yeah, I just, I just love the culture. Like, I feel like everyone, it just feels like a community. It's been a beautiful place to grow up over generations with a lot of people. Rivers are bathing me, springs hydrating me, oceans are flavouring, salt in my hair to my feet. Ko tōna kuia hoki te tino. I puta ai tōna kōpae hou, a Hibiscus Moon. Every time I see a hibiscus, I think about my nana. I love the way that the moon um, orbits the earth. I think that was her lifestyle and I think that's who I want to be is someone that rotates and orbits around the idea of love and justice. I think it's so important to acknowledge that like people don't, like me don't exist in the music industry without all of the hard work that, um, that people like Whahinewehi and Moa Whaimoana have paved. He hirahira tōna whai wāhi ki te kaupapa o Waiata Anthems, i ngā rekereke hoki o Kahurangi Hinewehi Mohi. Kei te tino whakapono ahau ki tērā kaupapa o Waiata Anthems, ko te whakarauora i te reo Māori, ā, ko te whakanui i ngā kaiwaiata reo Māori, ā, i ngā kaiwaiata nō Aotearoa anō hoki. Waiata Anthems is such a brilliant example of that, just bringing new artists in, or even other like legendary iconic New Zealand artists and helping them on their own reo journeys or translating popular songs, writing new songs. I just think it's been an incredible kaupapa, especially for reo Māori music. I gave you all my treasures. E pātukituki tonu ana te waiata tuatahi a Jordan e kīia nei ko Te Ao Marama i ngā tauwharewharenga ngākau. I tito ahau i, i tērā waiata, ā, whai muri i, ā, te whānau tahe mai o tētahi o aku pēpi. Ā, nō reira, āe, tino taumaha tērā wā, nō reira ko te tito waiata he, he momo tikanga kia, ā, puta tērā pouri. So I just needed like a process, something with a start and a finish, um, because I think miscarriage just happens and then you don't, I don't know, there's like, you don't have a tangihanga, you don't have, don't even get time off work really. It kind of birthed a whole different life, like it really started this whole trajectory of a music career, which was not even the goal. Speaking to the heart of my belly, how do I let it go? Did you find that a lot of other parents who may have gone through that as well relate to you or thank you for that, that waiata? It's so common. People have been a lot more open to talking about that in these uh, recent years, which is so beautiful. It just makes it seen, makes you feel less alone. Tokorua ngā tamariki a Jordan rāua ko tōna hoa rangatira a Thomas, ko Toa rāua ko Pako Taiko. Ko tō rātou Māoritanga me te whakaūkaipō i te reo Māori tō rātou hihiringa. Teaching and raising our kids in te reo Māori has shifted their idea of what beauty is, mm. their idea of what um, the world looks like and uh, how they interact with their environment. So I wasn't really brought up around a lot of tāmoko mm. or um, or just seeing that as the epitome of beauty. And my like my son cannot wait for the day that he gets his mataora to be just like his dad. Āe rā, kāore nei i tino pērā i mua. I tipu ahau me te whakaaro, ā, oh he moumou wā te ako i te reo Māori. Ka e hia ngā tūranga mahi. Ka mahi koe ki hea, you know. Ā, oh ka haere koe ki tāwahi and ka aha, ka kōrero Māori ki reira. I think there was this idea that you make your world smaller if you learn or reclaim te reo Māori and in fact I've just found it got, it was the absolute opposite, it made my world bigger. Nā, e rite ana a Jordan ki a tātou te hunga e whakapono ana kei te huri te tai. You see so much like news, current affairs done in te reo Māori, movies, Disney, like you can only be ignorant for so long, you know, and at that point you're just walking around with your eyes closed.